Udaipuro haino hai manwi khokjakmani patimung patikha, phiyaba sikokrokno tabukbo romwi manyakho Radhakishorpur thanani police. O patimungni yagulo belaino kirikoro wnglaijak amchaini lukurok. Sal kisa swkangno Udaipur New Town Road amchaini kaiba phalnokni manwi khwnwi khokjakha. A patimungni yagulo chasalo phungo Udaipurni Romesh Chomoni amchaio tongnai Bikram Dottoni tinni phalnokni 95,000 rang khokjakha. Bo saka, Osa mwtaino kitingwi bini bugrano rang rinani bagwi cash box o rang lock khlaiwi bini bihik Suma Sarkar Dottono Agriculture Chomoni o tunani thangkha, phiyaba aro o kiphilwi bini phalnogo phaiwi nugwi mankha bini cash box o baijak, aboni logi o 95,000 rang bo kwmajak. Abo hai nugwi Radhakishorpur thana o thangwi mamla khlaikha, abo hai patimungni yagulo belaino kirikoro wnglaijak amchaini lukurok. Vikram দত্ত। বাড়ি কই? খিলপাড়া। আপনার কি দোকান ছিল? টিনের দোকান। টিনের? রমেশ চৌমুহনীতে? রমেশ চৌমুহনী। কি হয়েছিল? ওই 10টার থেকে, 10টার সময় মিসেসরে লামাই দিতে গেছিলাম এখানে অফিসে। লামাই দিয়ে আইছি, কত 20 মিনিটের গ্যাপের মধ্যে ক্যাশটা ভেঙে টাকা দিয়ে গেছে। কত টাকা আসলো? প্রায় 95,000 টাকার মতো। এটা কি আপনি ব্যাংকে অথবা কাউকে দিতে না, আমার মালিক দিলাম, আছে পূজা উপলক্ষে মালিক পেমেন্ট করতে গেলাম ওই যে 12টা 1টার দিকে। আচ্ছা, আনুমানিক কয়টার সময় এই ঘটনা? 10টা 5-এর থেকে 10টা 20-এর ভিতরে, মানে এই 15 মিনিটের ভিতরে এই ঘটনাটা ঘটছে। থানায় জানিয়েছেন? থানা জানাইছি, থানাতে কেস এন্ট্রি করে আইছি। Bureau Report, Kok Khorang.